pertama kali, itu pun ku akui, kau begitu berarti. Jantung di dada berdebar tak berhenti karena kehadiranmu. Diam-diam hatiku mengagumi dirimu, bahkan menyayangimu. Pertama kali, itu pun ku akui, kau begitu berarti. Rasanya ingin selalu dekat-dekat dirimu, tak ingin pisah lagi. Yang pertama di dalam hidup ini, rindu dan sayang menyiksa diri. Yang pertama di dalam hidup ini, kasih dan sayang menerpa diri. Rasaku ini menyebut dan memanggil namamu sayang. Pertama kali di dalam hidupku ini, menyayang dirimu. Suasana pagi di Ai Lemak, aman damai. Foto tenda. Banyak orang ngecamp. Aku juga. Ini juga. Bibi ya Syafi'i ya Rasulillah, Nabi ya Abi, Fadaika Sayyidi. Ya Muhammad, Ya rahmatan lil alamin, ya Muhammad, ya man hallaita hayatan. tinggikan. Ya man fi jabalika alamtal ihsan, ya man tawalla. Indah bagai lukisan, oh sayang. Masih bukan warna merah. Bukalah pintu hati untukku. Widuri, ku akan menyayangi. Yanginnya sebenar. Sekedar Sengaja bohong berarti Bianti ini. diriku ini. Akhirnya ada apa-apa dari Bibi Hen titipannya, padahal penuh catatan Bibi Hen. Bukan pula sekedar hatiku berseri Mengenang kasih dan sayang, setulus pesanku kepadamu, engkau
Cukup sekali kau melukai hatiku, hatiku. Ada dua kemungkinan orang itu, antara dia terlena tidur atau jengkel. Luka di hati mawar berduri, cukup sekali kau melukai hatiku, hatiku. Menyentuh jiwaku, menghapuskan semua gelisah. Tunggu tangan abang. Enggak tadi hobi. Tiba-tiba dari abang tuh sekarang dia kalah lagi. Yang pertama Datang padaku, tetap di sampingku. Rendah. Malam mingguan ngecamp. Hai. Hai. Hai, main apa kalian? Main Uno. Ngecamp. Rendah sih Bu, nanti set Siapa nih? Ibro. Lalu kira itu sana. Warna apa? yang butuh tuti silakan pakai, jangan tutinya ke sana. Yang butuh yang di sini. Ku susuri setiap keindahan di wajahmu, ku sematkan rindu adalah perjalanan memulai waktu yang ketemuan tertulis di langit malam di ujung daun Yang ketawa mungkin. Baru di sekali langsung. FM Tenor
Kenapa gitu? Apa? Mama, Kenapa nih? ganti mode apa itu? Mama kenapa ininya tadi? Bapak anu apa? Eh. Bapak pakai anu. Tadi maksudnya matikan lampu, mama kenapa ininya salah? The Bluetooth device is ready to pair. Sambil ngecas. Nih. Nih, begitu tuh. Udah betul, naik pola pikir apa kan? Oh iya, Biena tahu terus. Hanya sedikit. Tes, tes. Ada? Anyan! Udah. Ayan! Mama lain. Aku otak saya. Bapak apa ini? Yan! Kaget! Kita siapa Yan? Kamu semati Ini ada baterai nah. Ada baterai. Cepet baterainya habis itu. Lu pantau dan Ini BT. ini BT. It makes me happy, so try to figure it out.